shata praw hkungga a matu rai nga ai Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju gaw, nu wa hpunau ni yawng a ntsa galoi mung agrin nga u ga law, ngu nna, kabu hpa kamung kaja zinghkri mungga pinra kaw nna kalang mi bai shakram dat nngai re. Lata da ai mungga npawt chyum ga gaw, 37 lang na Shakawn Kungdawn kaji 3 kaw na 11 re. Dai kaw na, kaji 3 kaw na 5 hpe sha hti na nngai. Yehowa hpe shamyet shanat nga nna kaja ai amu galaw u, dai mung hta shanu nga nna sadi saga hpe tam u. Yehowa hta sharawng awng nga nna, na a myit hpyi ai hku shi nang hpe jaw na ndai, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na rin dai. Mungga ga baw hku na gaw, grin ai shaman chyeju ngu ai re. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Mungkan shinggyim masha ni yawng gaw sut ring gan chying nga mu nga mai na lam hpe aten hpring hkam la mayu ai ni hkrai rai nga ga ai. Rai timung, anhte myit da da ai hku n rai wa ai shaloi, hkam la ai ningmu masa n shai mat na matu, shakawn kungdawn sara wa hpe Karai Kasang e hpaw hpyen dan ai mungga langai mi rai nga ai. Anhte kamsham ai sape hpawng masha ni mung, tinang kungkyang ai hpaji a magam bungli hta hkan nna, amyu htunghking nga sat nga sa, up hkang masa lam n bung ai, maigan mungdan shara shagu hkan e du nga let, shakut shaja nga na ga ai re. Ndai zawn re aten hta, Karai hpe n kamsham ai kaga maigan amyu ni, n tara ai, n hkru n kaja ai hku lu sut lu su nga mu nga mai nga ai hpe mu yang, Karai Kasang gaw, aw ngai hpe hpa majaw wa, matsan jam jau yak hkak shangun nga i, ngu nna, Karai hpe kam ai myit yawm wa shangun ai, ung ang ai lam n nga ai sha, Karai ra sharawng awng ai hku chyu sha asak hkrung let, mai kaja ai magam amu law law hta shang lawm ap nawng daw jau nga jang, Karai Kasang gaw anhte a akyu hpyi ai nsen hpe madat mara ya na re. Shanhte gade sut su tim, anhte Karai hpe kamsham ai myit a kangka sadi dung ai daram manu ndan ai hpe chye na ra ai lam tsun dan nga lu ai re. Bai nna, masha ni a npu taw let magam bungli galaw ai shaloi, shanhte e hta kajet tawn ai, yu kaji hkrum ai, n na ra na zawn nga hkra tsun asawng hkrum ai hpe mung, hkam sharang kau lu ra ai. Masha wa gaw awng dang, tinang gaw hpa galaw hpa n byin re shaloi mung, sinpawt la htet aput angun re lam n mai galaw ai. Daw kaji 11 hta tsun ai, myit gyip ai, ngu ai. Myit galu kaba ai hte hkam sharang ai a akyu gaw, lamu ga hpe pyi madu la lu ai, ngwipyaw ai lam hpe hkam la lu na re nga ai. Lachyum gaw, Karai Kasang hpe ap ai magam bungli shagu gaw, Karai lit la ya ai majaw, grin ai chyeju hpe hkam la lu nga ai, ngu ai mahtai rai nga ai. Dai majaw, dai ni na zawn re shata praw nhtoi nnan hta, masing nnan i ngam nnan hpe kalang bai n-gun da ting la nna, shachyen shaja sa wa na shaloi, 1 Korinhtu daw kaba 10 kaji 31 hte maren, anhte a magam bungli yawng mayawng hpe madu ai, mahkra hpe lit la ya nna karum ya na rai nga ai, Yesu Hkristu hpe anhte a myit mang lam amu bungli mahkra hpe ap da ra ai, ngu ai a yaw shada lam mahtai gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 6 kaji 9 hta, muktawng manga hte nga lahkawng Yesu hpe ap ai shaloi, lu n ma, sha n ma hkra nan jawm hkam la lu ai sakse rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, kalang lang anhte gaw Karai Kasang hpe n mai tsun dan ai amu bungli ni galaw hkrup chye nga ga ai re. Shing rai jang, anhte hkam la na shaman chyeju ni gaw grin ai lam mung n nga ai. Anhte a nga mu nga mai na lam hpe mung, na a na n hkam ai sha, jahkring mi i hku wan hkru zawn hkoi mat mat re majaw, anhte galaw sa wa na magam bungli mahkra hpe Hkristu Yesu kaw ap da let galaw sa wa ga, shangai jang, anhte kamsham let galaw ai magam bungli a mahtai gaw, jan pungting a shingkang zawn dan hkung wa na re law, ngu nna, ndai mungga hpe htawn tsun ginlen dat nngai re. Na la ai ni yawng a ntsa, grin ai chyeju gaw tutnawng e n htum hka yan hkam la lu nga mu ga law. Grai chyeju kaba sai. Madu du sha, anhte yawng a myit mada shara bandung, Madu nang sha, anhte yawng a hkawhkam yawng hpe u bai wa, Madu du sha, anhte yawng a tengman ai tsawra myit tara gyi, nga yawng a pra shi hpan tawn da, asak hkrung ai Madu Karai hpe shakawn let, gumgaw na, myit masin hkumhkrang yawng mahkra hpe, htani htana grin ai Madu, na a myit ntsa hte pra na, hkingten shagu anhte ni yawng hkra, nang hpe kamhpa manoi nga na. Madu du sha, anhte yawng a myit mada shara bandung, Madu nang sha, anhte yawng a hkawhkam yawng hpe u bai wa, Madu du sha, anhte yawng a tengman ai tsawra myit tara gyi, nga yawng a pra shi hpan tawn da, grau htum ai shi a tsawra myit hpe shakawn let, gumgaw na, myit masin hkumhkrang yawng mahkra hpe, htani htana grin ai Madu, hpung shingkang tutnawng hpe du a na, hkingten shagu anhte ni yawng hkra, nang hpe kamhpa manoi nga na. Shakawn let, gumgaw na, myit masin hkumhkrang yawng